Polis arresta con el 3 personas con granada y pusil alina barangay de Pasonanca en ante madrugada. Mga alas 2:30 en ante madrugada, personal del Police Station 7 alina Santa Maria. Ya responde con el llamada sale con el un concerned citizen alina Motor Pool barangay de Pasonanca. Katsa mga persona con armas alina di ila lugar. Ya llama backup el tropa. Responde también el intel del sa mga City Police Office, el sa mga City Public Safety Company, el SWAT team, y el bomb squad ken talilang on standby ita espera lang con el mga llamada kanila. El bomb squad ya pwede recover con el un M2K fragmentation hand grenade na casa del mga suspetsaw. Ya pwede también mira con el uniforme del soldado y el calibre 38 pusil con mga bala. Con el mga suspetsaw conoce al pulis como Kanda Jamar Maing Imusa, 41 años, Ahmad Lawisan Itandi, 33 años, y Omar Tandi Ikumbing, 36 años, todo residente de Pasonanca. El mga suspetsa pone bajo na interrogación, el granada y pusil, yaman turnover para na bomb squad para el propio disposición. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.